Mi oedd yna rai ddath i'r gwesty wedi disgwyl blynyddoedd i bontio'r milltiroedd oedd rhyngddyn nhw cyn cyfarfod rhywun arbennig. Roedd Awr-Elin Malysbing wedi tyfu fyny yng ngwlad Nicaragua ar hyd ei hoes. Heddiw roedd hi ar daith i gwesti aduniad i weld ei ffrind oes o Gymru nad oedd hi rioed di chyfarfod o'r blaen. Entonces siempre decía, algún día voy a conocerla y ahora que se dio la oportunidad, no sé, no me lo puedo creer. Ar biga'r drain yn methu disgwyl i gweld chwaith, oedd Gwenno. Dwi bach yn nerfus achos dwi ddim yn gwybod sut fydd hi'n ymateb i fi mewn gwirionedd. So dwi wedi bod bach yn nerfus, dwi ddim wedi cysgu lot dros y dyddiau ola. A hefyd, mae gynnon ni'r ffaith bod ni ddim yn siarad llawer o'r un iaith, ond sim ots, fydd popeth yn iawn. Mi roedd y ddwy yma'n nabod i gilydd ers 2001. Dyna pryd gychwynodd Gwenno noddi Awr-Elin drwy elusen i gyfraniad addysg plant yn rhai o wledydd tlota'r byd. Bron i 20 mlynedd yn ddiweddarach, roedd y ferch o Nicaragua wedi hyfforddi i fod yn feddyg. Dyn ni sôn am amser maith nôl erbyn hyn, bron i 9 mlynedd. A bryd hynny, oedd un o bob 3 plentyn ddim yn cael unrhyw addysg o gwbl. Oedden ni'n gyrru llythyrau ati hi, ac oedd hi'n gyrru llythyrau nôl ata hi, ac mae hi jyst cyfoethogi mywyd i'n gyfan gwbl, a mae fel rhan o'r teulu mewn gwirionedd. Mi oedd hi'n bryd i gyfarfod o'r diwedd. I want to see. Oh my God! Oh! I'm so proud of you. You know, I'm so proud of everything you've done. ¿Entiendes? Está muy, muy orgullosa de ti. Orgullosa. Sí, siempre. Bod edrych ymlaen i dy weld i gymaint. Has sido tan nerviosa, con tantas ganas de conocerte, de verte. Sí, estoy emocionada porque tenía tantas ganas de conocerla, de verte, darte un abrazo. Ok, ni gymaint o isio nabod chi a jyst rhaid gofod fawr i chi. Ti dyma. Nghariad i. Mi amor, dice. Sa'n credu bod... No me lo puedo creer. Tú sabes que eres muy especial para mí, eres parte de mi familia. Mae'n deud bod chi'n rhan o'i theulu hi. A hi'n neulu fi hefyd. Y tú también eres parte de su familia. Mae'n wir. Es verdad. Sí, y no sé, no me lo creo estar aquí en este momento. Lo esperé por muchos años, estar aquí, abrazarte, conocerte. Es un momento que ha marcado mi vida demasiado, es muy importante. A fi hefyd. Mae hwn yn cychwyn rhywbeth gwahanol, dwi'n teimlo. Claro. Dwi jyst eisiau cwtio ti trwy'r amser, dwi jyst eisiau cwtio ti. Sut mae pethau efo'r ddwy erbyn hyn? Mae Sioned am ddalfynu efo Gwenno chydig dros flwyddyn ers iddyn nhw adael y gwesty. Sut beth oedd cael cyfarfod Awr-Elin o'r diwedd? Oedd yn enfawr, ac o'n i just ddim yn gallu credu bod fi yn ei chyfarfod hi am y tro cyntaf ers 19 mlynedd o gyfathrebu, o sgwennu llythyrau, ac oedd e'n fraint, anhygoel, go iawn i'w chyfarfod hi, o'n i rioed yn meddwl y bydde fe'n gallu digwydd. Wel, mi gallsach chi dreulio lot amser efo'ch gilydd yng Nghymru cyn i fynd yn ôl, yndo? Diwrnod ar ôl i ni cyfarfod, eithon ni am drip bach, ac oedd hwnna'n fendigedig, a nathon ni gael cyfle i ddod i nabod yn gilydd gymaint yn well. O'n i'n teimlo y bydde hi'n biti garwydd i beidio cael gweld tymed bach o Gymru tra bod hi draw yma, ac nath hi gyfarfod â'r teulu a pawb wedi dwlu arni. Sut mae gyrfa hi'n mynd yn ysbyty? Dyw hi ddim yn gweithio ar hyn o bryd fel meddyg, a mae rai fi ddweud, dwi'n falch iawn bod hi ddim yn gweithio fel doctor i fod yn berffaith hunanol, achos bydde hi reit yng nghanol y crisis Covid yma, yn bydde. Beth nas y cyfarfod yna yn y gwesty oedd cadarnhau beth o'n i wedi gwybod ers blynyddoedd, bod gennau berthynas really special efo'r person yma oedd yn dod o ochr arall y byd, ac unwaith ti wedi cyfarfod â hi, byddai byth yn gadael i fynd. Mae'n rhan o mywyd i am byth, mae hynna'n sicr.